Үрүҥ хаардаах сырдык тыыннаах үтүө күн үүммүтүнэн күндү акцент биэрии көрөөччүлэрэ. Дойдубутугар литература сыла ыытыллан түмүктэнэрэ чугаһаата. Бу күннэргэ биһиги республикабытыгар Үрүҥ хаар алгыһа диэн норуоттар икки ардыларынааҕы поэзия үһүс фестивала ыытылла турар. Бүгүн биһиги ыалдьыппыт, тылбаасчыт, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Аита Шапошникова. Аита Ефимовна Шапошникова, тылбаасчыт, критик, суруналыыс, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Россия улахан литературнай бириэмийэтин лауреата. Далан Тыгын Дархан романын, Софрон Данилов романнарын «Спасение лебедя», «Сказы о Манчары», «Учитель от Бога», «Хоболоох суол» кинигэлэри поэттар хоһооннорун тылбаастаабыта. Литература сыла ыытыллан бу тигинэччи бара турар. Биһиги республикабытыгар элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Түмүктэнэрэ чугаһаата. Эн санааҕар бу сыл Россияҕа даҕаны, Саха Республикатыгар даҕаны туох хайдах ааһан эрэрий? Үрдээх интэриэһинэй, холобура былырыын культура ыла биллэриллэн үрдээх элбэх сонун көстүүлэр, тэрээһиннэр буолбуттара культураҕа аналлаах. Онтон быйыл бу литература ыла диэн ааттанар. Мин санаабар улахан сэргэхсийии таҕыста. Бу биһи суруйааччылар, литератордар эйгэбитигэр аҥардас бу бэйэбит республикабытын уонна бэйэбит коллегаларбытын суруйааччылары ылар буоллахха туох да баһаам элбэх тэрээһиннэр уонна хаамай үчүгэйэ бу куорат эрэ иһигэр буолбатах улуустарга эмиэ буолаллар. Онон мин үрдээҕин астынабын, нэһилиэнньэ сөбүлүүр, сылдьаллар. Биир бэйэм бу соторутааҕыта Үөһээ Бүлүүгэ уонна Горнайга сылдьан кэлбитим. Онон бу сыл тэрээһиннэриттэн олох хаалсыбакка сылдьарбыттан үөрэбин. Оттон эн, эн санааҕар бу сыл туох түмүктэрдээх буолуоҕай? Харахха көстөр курдук. Харахха көстөр диэн элбэх хаҥа кинигэ тахсыа буолла. Хаҥа ааттар көстүөхтэрэ. Тоҕо диэтэхэ билигин улахан болҕомто эдэр суруйааччыларга, эдэр автордарга ууруллар. Онон мин көрдөхпүнэ хайы үйэҕэ олох хаҥа арыйыылар, хаҥа көстүүлэр бааллар. Ону биһи өссө даҕаны көрөн иһиэхпит буоллаҕа дии. Оннуттан сүрүнэ бу общество, дьон-сэргэ санаата уларыйара буолуо. Оннук литератураҕа сыһыана, культураҕа уонна бэйэбит бу эйгэбитигэр, дойдубут иһигэр өй-санаа сайдыыта духовнай сайдыы уларыйыы-тэлэрийии күүскэ барда дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ литературата суох, айымньыта суох, суруйааччы айымньыта суох, театр суох, киинэ суох, телевидение даҕаны биир үксүн бу тыл искусствота сайдан баар буоллаҕа дии. Онон билигин өссө бу ЕСИА Саха информационнай агентствотын чэрчитинэн поэзияны ааҕаллар эфиргэ интернетка тиэмэ үрдээх үчүгэй онон эдэр ыччакка ордук дьайар ньыма буолла быһыылаах дии саныыбын. Оттон бу Саха сиригэр бу сылга элбэх Россиятааҕы даҕаны, аан дойдутааҕы даҕаны таһымнаах тэрээһиннэр буоллулар. Улахан. Бу күннэргэ Үрүҥ хаар алгыһа диэн поэзия фестивала буола турар. Үһүс төгүлүн ыытыллар. Ол бу туһунан кылгастык сырдатан кэпсиэҥ дуо? Ити бырайыагы 2012 сыллаахха Харлампьева Наталья Ивановна хаалаабыта. Биһиги республикабыт эйгэтигэр улахан культурнай дьайыыны оҥорор дьаһал. Тоҕо диэтэхэ биһи тас республикалартан, тас дойдулартан элбэх автордары ыҥырабыт уонна кинилэр кэлэннэр биһи суруйааччыларбытын, ааҕааччыларбытын эдэр ыччаты кытта киэҥник алтыһаллар уонна улуустарга иһин тахсаллар. Уонна биһиги Куораппытыгар, республикабытыгар баар сонун көстүүлэри, дьон хайдах олорорун, хайдах үлэлээн-хамсаан дьаһанан иннилэрин көрүнэн олороллорун көрөн бэйэлэрин дойдуларыгар баран элбэҕи хуруйуохтара, кэпсиэхтэрэ. Харда тылбаастар баар буолуохтара, мин тылбаасчыт киһи буоларым быһыытынан онтон сүрдээҕин астынабын. Холобура, Зинаида Архипова ити хайын Томскайга бара сылдьан сыччах биир күн иһигэр биир айымньыта тылбаастанан хаалбытыттан үрдээҕин үөрэр. Онно бэлэм подстрочниктаах баран ити Владимир Березевка биэрбитигэр киһитэ олох холсу киһи оҥорон хасыныгар ааҕан кэбиспит этэ. Үрдээх табыллыбыт үчүгэй иэйиилээх хоһоон таххыбыта. Бу быйыл ханнык ыалдьыттар кэллилэр? Быйыл 11 ыалдьыттаахпыт. Онтон саамай улаханнара диэтэххэ бу Турцияттан кэлэ сылдьар Мамед Исмаил диэн улахан поэт бар. Кини уруккута Азербайджаҥҥа олорбут, Азербайджан народный поэт этэ. Үрдээх улахан тыл учуонайа, тыл үөрэхтээҕэ инньэ гынан билигин сүүрбэччэ сыл Турцияҕа олорон Турция Чанаккале университетыгар преподавателинэн, профессорынан үлэлиир киһи кэллэ. Ну, турактар бэйэлэрин ылынаннар олох улуу суруйааччыбыт диэн ааттыыр киһилэрэ. Ону таһынан кэллилэр Татарстантан эдэр поэттар Ленар Шаех диэн эдэр поэт кэлбитэ. Уонна литературовед бар Татарстантан Рустем Галиулин диэн литературовед уонна прозаик кэлэйдир. Уонна Куралай Амарова диэн казах поэтесса кэлэйдир. Олох хүбэччэлээх эрэ эдэр кыыс. Уонна Москваттан бу сайын пленумҥа кэлэһидибит эдэр суруйааччылар бааллар. Александр Ананичев уонна Василий Попов. Манна хайыһах доҕоттордоох, атастардаах буоллулар. Бэйэбит бу эдэр поэттарбытын кытта үрдээн тапсаллар. Ону быыс арыт кыах баар буоллаҕына хайаатардан кууту сылдьар уонна биһи автордарбытын тылбаастыыр дьоннор буолуохтара диэн эрэл баар. Ана кэллэ ыраах Болгарияттан, күннээх Болгарияттан Надя Попова Гуновская диэн. Бу Надя Попова биир кэмҥэ син кынатыкты үөрэммит поэт. Онон мин санаабар хахалары эдэр эрдэҕиттэн билэр буолан эмиэ биһи поэттарбытын тылбаастыыра буолуо диэн эрэбил бар. Бэйэтэ сүрдээх үчүгэй улахан тылбаасчыт, нуучча улахан поэттарын болгар тылынан хаҥардыбыт поэтесса. Уонна бар Валентина Тверская диэн Омскайтан кэлбит поэтесса. Уонна Рязаньтан поэтесса кэллэ эдэр Елена Корнеева диэн. Бу кини Корсуннааҕы кытта билсэн Польшаҕа бииргэ сылдьыбыттар этэ. Инньэ гынан Корсуннааҕы хайыах тылбаастаан таһааран онно манна бэйэтэ сүрдээх активнай киһи буолан интернекка даҕаны, журналларга даҕаны биэрэн таһаартыы сылдьар улахан доҕорбут. Хотя бу билсибиппит аҕыйах сыл буолла гынан баран хайы-үйэ туһа бөҕөнү туһалыы сылдьар киһи. Ити курдук урукку да кэмнэргэ элбэх суруйааччылар, поэттар кэлэ сылдьыбыттара. Олор күн бүгүҥҥэ диэри биһиэхэ эмиэ элбэх үтүөнү оҥоро сылдьаллар. Кинигэлэригэр ахталлар, биһи туспутун хоһоон суруйаллар, биһи дойдубут туһунан уонна тылбаастыыллар. Олорор толорор биллэн турар мин бастакы өттүнэн ааттыам этэ биллиилээх нуучча суруйааччыта Вадим Дементьев диэн баар кини хахалар тустарын хаста кинигэни суруйан турар хаха суруйааччыларын уонна поэттарын тустарынан. Тылбаас диэн бу норуоттар икки ардыларыгар литератураны, культураны, духуобунаһы ситимниир ньыма буолар. Эн бэйэҥ санааҕар тылбаасчыт киһи быһыытынан манна ханнык өссө судаарыстыба өттүттэн буоллун дуу, бу уопсастыба өттүттэн да буоллун дуу, хайдах гыннахпытына бу тылбааһы, литератураны өссө үрдүк таһымҥа таһаарыахпытый? Биллэн турар, оттон былыр былыргыны былыт саппыта гынан баран, урукку сэбиэскэй кэмҥэ сүрдээх толкуйдаах государственнай политика ыытыллар этэ. Тоҕо диэтэххэ, биһиги кинигэбит маҕаһыыннарыгар бу киэҥ Сэбиэскэй Союз үрдүнэн таххар тылбаастаммыт кинигэлэр бары манна кэлэллэр этэ. Биһи ону үрдээн астынан ааҕар этибит. Ону таһынан саха суруйааччыларын кинигэлэрин тылбаастара Москваҕа бардаха киин улахан кинигэ маҕаһыыннарыгар ытар буолаллар этэ. Билигин оннук көстүү суох. Ол гынан бу литература сылын түмүгүнэн ити урукку үчүгэй сиэр-туом быһыы-майгы чөлүгэр түһүө дии саныыбын. Киин кинигэни атылыыр фирмалар, кииннэммит фирмалар национальнай литератураларга улахан болҕомтону ууруохтара уонна бэйэлэрэ издательскай былаан оҥороннор автордары буланнар тылбаастыахтара, таһаарыахтара диэн эрэним. Уонна бу биир Лондонтон кэлэ сылдьар издатели кытта билистим. Марат Ахмеджанов диэн кини бэйэтэ төрдө Узбекистантан. Ол гынан королевскай граны үүйэн Лондоҥҥа баран үөрэнэн баран онно үлэлии сылдьар киһи кини «Шелковый путь» диэн кинигэ таһаарар издательстволаах уонна оннук жааттаах фестиваллаах кини этэринэн бу холобур Великобританияҕа Азия, Евразия поэттарыгар уонна прозаиктарыгар наһаа улахан болҕомто баар. Ону мин ол хайысханан сахалары таһаарыахпын, саха суруйааччыларын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол иһин анаан-минээн хоруктуруорунан манна кэллим диэн кэпсиир. Ол аата аан дойдуга хамсааһын баар. Бэйэбит бу дойдубут эрэһигэр буолбатах, бу нуучча литературата, Россия литературата сүрдээх улахан духовнай сыаннас буолар. Ону биһиги бу Сахабыт сирин суруйааччылара Саха сиригэр олорор норуоттар автордара ол чэрчигэ киирэннэр бу аан дойду культуратын байыта сылдьаллар, онон өссө даҕаны байытыахтара диэн эрэбил баар миэхэ. Аита Ефимовна, сэргэх кэпсээниҥ иһин барҕа махтал буоллун. Поэзия бу саҥа түспүт хаар курдук сырдык, ыраас, дууһа истиҥ иэйиитэ, үрдүккэ талаһыыта, уран тыл умсулҕана уонна киһи аймах духуобунай баайа буолар. Ол курдук ыллыыр дууһалаах, айар куттаах, кэрэни кэрэхсиир баай дууһалаах буолуҥ, үрүҥ хаар сыламын дууһаҕытыгар иҥэриниҥ. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр!